Hello bayapsong, bahai tongbai norok? Kha khlai norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha khe subscribe khai all o select khaina di. Hwnkhe bayapsong, tini ni video ni bisingtwi chwng sai malainai Tripura haste o koijona CM chakha tei borokni mung tei borok koi bosor sason khlaikha. Phaidi hinkhe bayapsong, video no bisi pholok yakarwi video ni bwkhago chwng thanglainai. Haikhe bayapsong, Tripura hasteni first CM wngkha Sachindra Lal Singh, 1963 ni simi 1971 jora bini CM ni achukthaio achukkha, hinkhe boni party ni mung wngkha INC. Tei aboni pore Tripura hasteo first president rule wngkha 1971 ni simi 1972 president rule cholikha. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Sukhamoy Sen Gupta, 1972 ni simi 1977 jora Tripura ni CM ni achukthaio achukkha, party ni mung wngkha INC. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Prafulla Kumar Das, 1977 ni 1 tarik April ni hoite 1977 ni 25 tarik July jora CM ni achukthaio achukkha. Party ni mung wngkha Congress for Democracy. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Radhika Ranjan Gupta, 1977 ni 26 tarik July ni hoite 1977 ni 4 tarik November jora CM ni achukthaio achukkha. Tei aboni pore Tripura hasteo second time president sason wngkha 1977 ni 5 tarik November ni hoite 1978 ni January mas jora. Tei bayapsong, aboni pore Tripura ni next CM wngkha Nipen Chakraborty, 1977 ni 5 tarik January ni hoite 1988 ni February ni 8 tarik jora CM ni achukthaio achukkha. Party ni mung wngkha CPIM. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Sudhir Ranjan Majumdar, 1988 ni hoite 1992 jora CM ni achukthaio achukkha. Party ni mung wngkha INC. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Samir Ranjan Barman, 1992 ni hoite 1993 jora. Tei haino hai Tripura hasteo tei waisa president rule chalu wngkha. Aboni pore Tripura ni next CM wngkha Dasarath Debbarma, 1993 ni simi 1998 jora CM ni achukthaio achukkha, party ni mung wngkha CPIM. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Manik Sarkar, 1998 ni simi 2018 jora CM ni achukthaio achugwi tongkha, party ni mung wngkha CPIM. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha Biplab Kumar Deb, 2018 ni simi 2022 jora CM ni achukthaio achukkha, party ni mung wngkha BJP. Tei aboni pore Tripura ni next CM wngkha tabukni at present CM Manik Saha, 2022 ni simi tabuk swk jora at present CM. Tei bayapsong, video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khe di, comment khe di, tei share khaina ta pokdi. Kha khlaio norok mo video no chajak khana hinwi. Haikhe hambai jotono, haino hai next video malai phinai. Tei kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchungkha hwnkhe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono, haino hai teisa.